Tu caan theng te zong hin Bawipa nih chim ding te bia a ka pek ṭhan tikah hin, a ka hngalhter ṭhan tikah hin ka rak chim ṭhan lai. Cucu kan nu he Bawipa kan thangṭhat lio ah hla fung sarih te kan sak lio te i cucu Thiang Thlarau nih a ka hngalhtermi si, a ka chimhmi te si. Cucu Timote kuat khatnak a ngan pali a hme pahnih kha si. Cun Timote kuat hnihnak a ngan pali a hme pathum kha si. Cucu zumhnak kha an hlawt lai i lihchimmi hna thlarau tu kha an bia an ngaih hna lai ti. An ngaih lai i khuachia cawnpiaknak kha an zulh lai ee timi te kha cute cu Thiang Thlarau nih cucu a ka hngalhtermi si. Cucu Paul sinah khan Thiang Thlarau nih a rak chimmi si, a rak chim chungmi. Cucu a rak chim chungmi kha Thiang Thlarau nih kannih Chin miphun hna, kannih Chin miphun hna kan kong a rak chim chungmi si timi te hi a ka hngalhtermi si. Kannih Chin miphun hna atu i cu vialte a rak tlinnak ding lihchim hmangmi hna a ti. An bia tu an ngaih lai ti. Zumhnak kha an kaltak lai i lihchim hmangmi hna zeidah a si? Lih a chimmi thlarau tu an bia an ngaih hna lai ti. Cucu a rak tlin lainak i ti khuachia cawnpiaknak kha an zul lai ee ti. Cucu cu atu hi a tling cang ee tiah Thiang Thlarau nih cucu a ka chimhmi cu si. Kannih Chin miphun hna kan kong a rak chim chung. Kannih Chin miphun hna nih kan nun lainak ding hi a rak chim chung. A rak chim chung. Zumhnak an hlawt la ti cucu Bawipa rianṭuantu hna. Bawipa rianṭuantu hna a ti bakmi si ko. Zumhnak kha an hlawt lai i ti. Lihchimmi thlarau an biak la, an bia an ngaih hna la ti. Zumhnak an hlawt, zumhnak a hlawmi hna cu Bawipa rianṭuantu hna an si ko. Atu ah pastor, hruaitu, evangelist hna. Cu hna cu, cu pathum cu zeidah a si? Zumhnak hlawt i lihchim mi hna thlarau tu an bia an ngaih la timi kha pahnih khuachia cawnpiaknak an zulh lai ee ti pathum. Hi pathum hi zohhmanh u, kannih Chin miphun hna kan si. Kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi hna kan si. Cucaah cun zeidah a si? Pastor, hruaitu, evangelist, mipi kan si tinak a si. Hi pathum hi kan si. Hi kannih Chin miphun hna ramchung ramleng a um vialte hna kan kong kha Thiang Thlarau nih Paul sinah rak chim chung. Cucu a ka chim. Paul sinah khan a rak chim chungmi si. Cucu Bawipa kan thangṭhat lio, kan laam lio tiah fung sarih a dih lai tiah cucu a ka chimhmi si. Thiang Thlarau nih a ka hngalhtermi cu cucu si ko. Kannih Chin miphun kong. Zumhnak an hlawt la ti. Bawipa rianṭuantu hna nih zumhnak an hlawt bak. Bawipa rianṭuantu hna nih zumhnak an hlawt bak cu. Lih tu an chim. Lih an chim le an bia kan ngaih bak hna. Lih a chimmi thlarau tu an bia an ngaih la ti. I khuachia cawnpiaknak khan zulh lai ee ti. Khuachia cawnpiaknak khan zulh lai ee ti. Hi pathum hna hi a sullam a ka chim. Cucu zumhnak an hlawt lai i lih a chimmi thlarau tu kha an bia an ngaih hna lai i khuachia cawnpiaknak khan zulh lai ti hi pathum hi a ka chimhmi si a sullam. Zumhnak a hlawmi hna hi kan pastor hna, hruaitu hna, evangelist hna kha mipi kan si ko. Lihchimmi thlarau a timi cu kan pastor hna, evangelist hna, mipi hna kan si ko. Khuachia cawnpiaknak a timi hi kan pastor hna, evangelist hna, mipi hna kan si ko. Ṭha tein ka ruahpiak hmanh u. Ṭha tein ka ruahpiak hmanh u. Bawipa bia hi zeirel lo kan um ding si lo. Cucu a sullam cu zeidah si ti si ahcun Paul nih a rak chimchungnak hi kannih Chin miphun hna ramchung ramleng ummi Khrihfabu a dirh i kha hruaitu kan nei, cawnpiaktu kan nei, evangelist kan nei hna si lo mei, pastor kan nei si lo mei, hruaitu hna kan nei si lo mei. Ha. Cu vialte hna nih ha zoh hmanh u, pakhatnak pastor hruaitu Evangelist mipi kan ti cang pathum ah khan. Cucu zeiruang dah Paul sin hin Thiang Thlarau nih a rak chim ti si ahcun atu kan pastor hna le kan evangelist hna nihin Pathian pennak le dinnak kawl loin anmah fimthiamnak anmah fimthiamnak anmah fimthiam cawnnak in Bawipa rian an ṭuan lai i mipi a kan hruai lai nak ning hi a rak chim chungmi si cu. Cucu a sullam cu a ka chimhmi cu si. Pathian pennak le dinnak pa lungthin hngal ti loin Pathian pennak le dinnak an kawl ti lo. Cucaah cun zeidah pa lungthin si, zeidah Bawipa nih tinhpiakmi an hngal ti lo. Baibal thiang an kai, anmah fimcawnnak an cawn tikah cu anmah fimthiamnak lila cun anmah duh khuakhan, mah duh khuakhan lairelnak in fimthiamnak in mipi a kan hruai lainak hi vialte hi a rak chim chungmi si. Kannih Chin miphun kong cu cucu si a ka chimhmi cu. Kannih Chin miphun kanmah duh in Pathian rian kan ṭuan lai nak, mipi kan hruai hna nak ding kha a rak chim chungmi si. Cucaah cun cucu kannih Chin miphun kong kha a rak chim chungmi si. Atu hi a tling cang e ka ti. Tling cang ti cu. Cucu a si bak ko lo maw zei? Tuah hmanh u. Kanmah fimcawnnak in mipi kan hruai bak ko hna cu. Baibal ca Pathian pennak le dinnak kan kawl lo caah khan kan kawl lai lo dingmi kha rak chimmi cu kan kawl la lo i Bawipa tinhpiakmi kan hngal ti lo. Kha cucaah hi kan cung i kan tonmi thil vialte hna kha a sullam kan hngal ti lo. Kanmah fimcawnnak si caah kan hngal ti lo. A sullam kan hngal ti lo. Zei bantuk dirhmun dah kan dir timi kan hngalthiam ti lo i kanmah fimthiamnak le cawnnak le kha sining in Baibal ca kan chim cang. Ha, mipi kan cawnpiak cang hna. Si bak ko lo maw? Tu zoh hmanh u. Ha, mipi kan cawnpiak hna i kha cucu Thiang Thlarau nih Paul sinah rak chimmi cu lihchim hmangmi hna thlarau a timi cu mak kha si cu. Atu ah kannih Chin miphun hna a kan hruaitu hna Pathian pennak le dinnak Bawipa nawl ngaih si ti loin Pathian pennak le dinnak a duhnak zeidah pa lungthin si sining Bawipa tinhpiakmi hngal ti loin kanmah fimcawnnak i kan rak kan kai kan chuak kanmah duhning mipi kan hruai hna nak vialte Kan hngalh lo caah cu vialte hna cu kan tuah i cu kan hruai hna tikah cun cucu lihchim hmangmi thlarau a tinak cu a si cu. Cu bia cu an ngaih la ti mipi nih kan ngaih bak hna i kan ngaih bak hna si lo maw? Kan ngaih bak ko hna cu. Cucu pei lihchim a hmangmi thlarau tu khan bia an ngaih hna lai ti cu. Tuak hmanh u. Cucaah khuachia cawnpiaknak timi cu Pathian pennak le dinnak kan kawl ti lo si lo mei? Pathian tinh kha Pathian pennak le dinnak Bawipa nih zeidah a kan timhtuahpiakmi si timi kan kawl ti lo caah Bawipa mithmai kan kawl ti lo caah Bawipa duhnak kan kawl ti lo caah Kanmah fimthiamnak in Baibal siang kan kai siseh, fimcawnnak kan kainak in mipi kan hruai hna caah kan hngalthiam ti lo cu mu. Kan hngalthiam ti lo i zei dirhmun ah dah kan dir timi kan hngalthiam ti lo si lo mei? Kan khua le kan ram ah zeidah kan tuah i zeitindah kan ṭhut kan dir i timi kan hngal ti lo. Kan sual kan palhnak vialte hna kan hngalthiam ti lo. Cu tikah cun Baibal ca kha ti kha kanmah duhning cio in kan chim kan cawnpiak hna. Cu kan cawnpiakmi hna cu zeiti Thiang Thlarau nih Paul sinah a rak chimmi cu khuachia cawnpiaknak kha an zulh lai i ti cu. Cucu an zul i ti cu kha. Cucu khuachia cawnpiaknak a timi cu si cu. Kannih cu khuachia kha dir lai i a kan cawnpiak lai tiah nan ruah. A mit te hna thler, ai thler bupin khuachia nih a kan cawnpiak lai tiah nan ruah. Cucaah cun Pathian pennak le dinnak kawl lo si ahcun Bawipa mithmai kan kawl lo si ahcun zei sullam a si hmanh kan hngal ti lo. Si lo mei? Cucaah atu lio caan hi kan sual kan palhnak caan a si lio caan ah zeidah kan tuah lai timi kha nan hngal ti lo. Zeitindah kan hruai hna lai? Zeitindah kan ṭhut lai? Pathian rianṭuantu hi zei rian dah kan neih? Zei bantuk dah a si timi kan hngal ti lo. Kan hngal ti lo i kanmah duh paoh in Pathian bia kan chim thluahmah mi hi khuachia cawnpiaknak cu si timi cu si cu kha. Khuachia cawnpiaknak kan zul bak cu. Kan zul bak cu. Lihchim hmangmi hna ti cu kha pennak pa duhnak kan hngalh ti lo caah kanmah duh in kan chim thluahmah cucu lih an chim lai e ti cu kha. An bia kan ngai ko hna lo maw tu hi? Atu kan an bia kan ngaih bak hna si lo maw? Zumhnak an hlawt ti cu kan zumh tuk ee Bawipa nih a kan tuahpiak lai tiah an ti ko lai. Asinain an zum maw? Zum hlah. Zum hlah. Zumhnak pe an hlawt fam le Bible ca mah duh ning in pa duhnak an hngalh ti lo caah a kan cawnpiak thluahmah. Kha zumhnak an hlawt. Li an chim, an bia kan ngaih bak hna. Cucu khuachia cawnpiaknak timi cu si cu. Khuachia cawnpiaknak ti cu lihchim si ko cu. Khuachia kan ralpa Satan cucu lih vialte pa si ko cu. Lih kan chim kan pa. Lih a chimmi cu kan pa si la cu. Cucaah cucu khuachia cawnpiaknak si ti cu an zul lai ti cu kha. Tuah hmanh u, zeitluk in dah ngaihchia an si mu. Kannih Chin phun hna, Bawipa ṭha tuk kan ti cu mu. Bawipa cu ṭha tuk hen ta. Zeitluk in dah ka sinah kir hna seh, sual ngaihchih in ka sinah kir hna seh, ka mithmai kawl hna seh ti a kan duh tuk lio ah Bawipa ṭha kan ti rih cu. Cu pei nihin ah Chin miphun hna kan kong Thiang Thlarau nih Paul sinah rak chimnak cu si cu. Lihchim hmangmi hna an bia tu kan ngaih hna cu kha. Lihchimmi hna thlarau tu an bia kan ngaih hna cu. Tuak hmanh u. Timote a ngan kha kuat hnihnak a ngan pali a hme pathum chungah zeiti rih? Cu timi cu zeidah ti ti a si ahcun cawnpiaktu dingah kha kan van rel ta lai. Timote kuat hnihnak ngan pali ha cawnpiaknak a hmaanmi kha ti ha cawnpiaknak a hmaanmi kha mi nih ngaih duh lo in i an ngai duh lo i ti kha anmah duhnak tu kha an zulh i ti anmah theih duhmi chimtu dingah cawnpiaktu an lak hna lai caan kha a phan lai a ti. Cucu a ka chimhmi si a phan cang i a ka ti. Cawnpiaknak a hmaanmi kha ngaih an duh la lo ei ti. An kan ngai bak ti lo si lo mei. Biatak a chimtu bia cu kan ngai lo sak lo maw? Biatak a chimmi cawnpiaktu hna a hmaanmi cu kan ngai duh ti lo sak lo mei. Ha. Atu ah kanmah duhning ha kanmah duhning kan zul ko lo maw? Kanmah duhmi tuah ding kha kan zulh ko. Kanmah nih tuah kan duhmi kha kan zulh cuahmah ko cu kha a chimmi chungah. Tuak hmanh u, kan i Chin phun hna. Zeiti rih? Kanmah duhmi kha kan zulh lai ti kha. Cu kanmah duhmi a chimtu dingah kha an auh hna lai caan a phan ti. Cucu a phan cang i ka ti cu kha kan au bak ko hna lo maw? Kanmah chim duhmi chimtu dingah auh thluahmah si ko lo maw? Kannih Chin phun hna. Ruat hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh. Kannih Chin miphun hna, kanmah duhmi paoh kan zulh si ko lo maw? Kanmah duh paoh kan tuah si ko lo maw? Cu kanmah duhmi theih duh ah cawnpiak. lo maw? Kan auh bak hna cu. Asinain biatak an zul, an zul duh ti lo ei ti cu kha. Biatak an ngai duh ti lo ti cu. A tling ko lo maw? A tling dih cikcek. Kannih Chin miphun hna kanmah kong bak si cu. Kanmah kong bak. Atu zong hmanh u kan tonmi kan khua le kan ram zawtnak si a phunphun kan tonmi vialte hi zei ruangah zei ruang dah kan ton hna? Kan pa nih a kan kawh-auhnak si. Hi vialte hna hi kan ngai duh ti lo cu. Biatak kan chim, biatak kan chim, ngaih kan duh lo cu. Lih a chimmi thlarau tuanbia kan ngaih ko hna cu. Lih a chimmi cawnpiaktu kan lak bak ko hna cu. An bia kan ngaih bak ko cu. Hi hna hi zei ruang dah a rak chuah ti? Lihchim hmangmi hna nih hitihin mi an cawnpiak hna caah hi ruang hin a chuahnak si ti. Cucu mi zeidah an si? Kannih Chin miphun hna a kan hruaitu hna, pastor hna, hruaitu hna, evangelist kan si cu. Cucu an si ti cu kha biatak kan hlawt bak. Biatak ngaih kan duh bak lo. Bawipa nih a kan hngalhter ko, a kan theihter ko biatak zong. Asinain ngaih kan duh bak lo cu. Kanmah kan duhmi tuah ding kha kan i timh i kan zulh bak ko. Cu kanmah nih tuah kan duhmi le zulh kan duhmi a chimtu ding kha kan auh bak hna. Kan auh bak hna. Kan auh bak hna, kan chimter bak hna. A lam kip in kan chimter hna. A lam kip in kan auh hna. A tling dih cikcek. Bawipa bia hi kan theihter hna. Kannih Chin phun hna. Bawipa bia hi a sining tein kan chim. Nihin ah cah kan duh hna. Kannih Chin miphun hna cah kan duh hna. Bawipa bia hi rak ngai u law theihter kan duhmi hna. Nihin ah hin Bawipa nih hin ha, kan sining te bak a ka chimter. Hi kan sining chimtu ding ah hin Bawipa nih mi kawl hna i a hmu hna lo. Khrihfabu cawnpiaktu kha pastor hna, evangelist hna, mipi a hruaimi hna, mipi hna cawnpiaktu ding ah hin a sining tein kan sual kan palhnak a cawnpiaktu ding ah le a chimtu ding ah hin Bawipa nih kawl hna a hmu hna lo. A hmu hna lo. A hmu hna lo. Cucaah cun siangkai lomi, siangkai lomi biachim holh rel zong thiam lomi, zeidah ka chim lai ti a thei lomi, a lu le taw hmanh thei lomi, a taw a chim hmasa i a lu te hna, chim hmasa ding te hna kha a hnu ah a chim i chim hnu dung te hna kha a hram ai thawkmi pa ka si. Cucu ah ka auh bak. A ka auh bak i chim kan tim paoh na chim ko la ti. Kan awnh paoh na chim la. Cucu si ko a ka ti. Kaa thawh bak ko. Kaa thawh bak ko. Cucaah Bawipa nih ka kawl hna i ka hmu hna lo e ti. Sining tein kan sual kan palhnak, kan zulhmi lam ṭhalo vialte a chim ngam dingmi ka hmu hna lo ti cu ṭha tein ka ruahpiak u. Nihin ni caan ah Bawipa nih chim ah ka tim paoh ka chim. A nawl ka ngai bak. Asinain nihin ni hin chimh kan duhmi hna Bawipa bia cu kan lung a khong. Bawipa bia ngaih kan duh lo. Kan doh. Ha. Bawipa nih a ka chimtermi hi zeirel lo nan um silo mei? Khi hi keimah chimmi ah nan ruah cu mu. Ha. Keimah hi zeirel lo nan ka um. Um bantuk in nan um cu mu. Bawipa zei ah nan rel lo si cu. Bawipa nih chim ak ti le nawl ka ngai ka chim ko. Cucu zeirel lo in Bawipa bia kha nan um i nan doh cu. Nan duh ning paoh nan chim. Zeitluk in dah sual palhnak nan kawl. Ha. Bawipa nih nawl kha ka nawl ngai ti le kan onh pom na chim la ti ka hei chim ko. Chat nan duh ning paoh in sual nan kawl, sual nan puh, sual ngaihchih kir nan duh ti lo. Cucaan zeitluk in dah kannih Chin miphun hna Bawipa kan doh. Bawipa kan doh. Zeirel lo kan um. Zeirel lo le kha Bawipa doh cuahmah bupi khin Hi tluk kan sual kan palhnak kirtak le kan sualnak mertak duh loin Bawipa bia ngaih duh lo khin dakaw. Thla kan cam cu mu, Bawipa kan bawm ko kan ti cu. Ho nih dah kan bawmh lai? Ho nih dah a kan bawmh lai? Bawipa bia zei a rel lo. Bawipa bia ngaih duh lo. Bawipa doh bu i Bawipa kan bawm ti cu a kan bawm hnga maw? Khua ruat tuah u. Kannih Chin miphun hna, ruat tuah u. Kan mifim thiam hna ruat tuah u. Mipi hna ruat tuah u. Khua ruat tuah u. Zeitluk in dah kan sual? Zeitluk in dah kan pal? Kan sining tein na kan ti tiah kha a phunphun in nan ka ti. Hei tuak u law, nan duh ning paoh ka ti ko law, keimah nan ka ti si loin Bawipa nan ti si cu. Tuak hmanh u. Bawipa nih kan sining tein chim i hngal hna sehlaw an sual ngaihchih hna sehlaw ka sinah kir hna sehlaw ka zaangfah hna la ti. Asinain kan sining tein Bawipa na chim a ka ti. Ka chim tik hin nan duh lo. Sual ngaihchih kir nan duh lo cu mu. Ha. Keimah tu kha kan sining rumro na kan ti tiah nan ti. Sining ti zong kan duh lo. Kan sualnak tu mertak ding. Aw, ka sual tak ne te kan sual tak hi te. Hihi thil hi kan zulhmi hna hi a si lo hi te. Ti sual ngaihchih kir duh si lo in Heh tiah Bawipa tu kan do. Zeirel lo kan um. Kannih Chin miphun hna ruat tu. Ha. Bawipa nawl ngaimi hna nih zeitindah Bawipa nih thil a tuah i zeitindah a kal ti khi na ruat kho ve maw? Kan na fimthiam hna. Kan evangelist ṭhaṭha hna le Kan pastor ṭhaṭha hna le kan mipi mifimfim hna cawnnak lei ah kai za tim vialte hna ruahṭi tuah hna usih Bawipa bia te hi. Ha ruat tu kan sining te i kan i chimh tikah hin kan sining kan ṭhat lonak kha mertak i Bawipa lei ah kir ding si lo maw? Zoh tuah Bawipa nawl ngaimi hna hi kha ruat tuah hna usih ruah ding pakhat te kan i ruah hna lai. Ruah ding pakhat te a tam tuk caah pakhat silole pahnih in kan langhter lai. Kan i ruah hna lai. Asiahcun hawrha le thlichia kong ruat tuah usih. Kha Hawrha hi Bawipa nih tla a ti ahcun nawl a ngai bak a tla si ko lo maw? Kan mifim thiam hna ruat ti usih. A kan hruaitu hna ruat ti usih. Mipi ruat ti hna usih. Hawrha hi Bawipa nih tla a ti tik a tla ko lo maw? Hawrha nih ka tlak a si ahcun kha vawlei cung a ummi hna minung nih si hna seh kha saram ran rannung tete hna a phunkip nih harnak an tong lai tiah a ruat maw? Tla loin a um maw? Ruat hmanh hna usih. A tla bak ko. Bawipa nih tla ti cu a tla bak ko. Cu nih harnak a tongmi kha Bawipa nih tuah a duhmi si. Cucaah Bawipa nih tuah a duhmi kha horha hmang in horha tla a ti cu a tla i cu i harnak a tongmi cu a ton bak ko. Horha nih khan ei a leih ka thei lai. An zawn taktak ahcun tla hlah ning tiah A dang piah tla maw? Tla hlah. Tla a ti ning tein tla ko. Nawl a ngai. Pakhat kan ruah rih lai. Thlichia. Bawipa na hrang ti a hrang bak ko. Hrang bak. Nawl a ngai i a hrang bak. Hrang bak. A leih thei maw? Thlichia nih ka hran a si ahcun inn le lo vialte ka hrawh lai i minung zong an thi lai i harnak tam tuk an tong lai. Hi kong hin ṭial cawk ding si lo. Tlawmpal ti lawng ka langhtermi si. Thlichia nih hin Bawipa na hrang a ti tik a hran tik ah hin ah Bawipa ah inn le lo ka hrawh lai an ngaihchia tuk lai tiah hrang lo in um maw? Minung an thi lai tiah hrang lo in um maw? A hrial hna maw? Hrial hlah. Bawipa na hrang a ti a hrang ko. Tuah a duhmi kha hrawh ko. Thlichia hmang hrawh a duhmi kha hrawh ko. Thlichia nih a leh thei maw? Phihlik tlang vel le vel maw? Vel hlah. Hrawh a duhmi cu hrawh ko. Cucaah tampi chim ding um asinain kha a si ahcun Bawipa nih kan sining tein chim hna law an i hngal kho lo i an sining tein chim law na chimh hna tikin sual ngaihchih in ka sinah kir hna seh ti tiah a ka chimter tikah hin Zeiruang dah kan sining tein na kan ti tiah hin nan chim khawh. Bawipa cu nan nan el kha Bawipa cu a leih na thei lo tuk nan ti. Zeitindah kan ti ngam? Kan mifim thiam hna. Bawipa rianṭuantu hna, mipi hna ruat tuah u. Nan fimnak hi Fimnak zong dihlak zong hi cawng law ruat tu. Thlichia hi hrang a tiah hrang ko. Hrawh Bawipa nih hrawh a duhmi cu a choih thluahmah ko hna. Na le hmuh nei lo. Na le hmuh nei lo. Tuah a duhmi tuah ko. Cucaah Bawipa nih a kan dawt tuk i kan sual kan palhnak te hi Evangelist zong nih a kan cawnpiak lo. Cawnpiaktu ah Bawipa nih a hmu hna lo. Cucaah cun kan sining te kan chimh hna hin i lawmh ding tu cu i lawmh i kan sual kan palhnak kan palhnak hna Bawipa nih a kan chimhmi tu i mertak ding si cu. Sual ngaihchih kir ding si cu kan lungthumh i kan lam ṭhalo tu mertak ding si cu. Kan i fimthiam na ruat tu. Bawipa hi zeitik tiang dah nan doh lai? Mipi hna, zeitik tiang dah Bawipa bia hi zum lo nan um lai, nan doh peng lai? Lungthum duh lo in kan um lai. Ruat tuah u, ruat tuah u. Bawipa nih a kan zaangfah tuk rih i zohhmanh u, Bawipa nih a kan chimh. Ka sin a kir cang hna seh. Hi kan thil ṭhalo vialte hi kaltak hna cu law, lungṭhum hna seh, ka sin a ra hna cu law, an sual palhnak vialte ka ngaihthiam hna lai i an harnak tonnak vialte in luatnak ka pek ṭhan hna lai tiah a kan duh tuk i kan sining tein tehte a kan chimhmi hi kan duh lo cu. Bawipa, na le hmuh na nei lo. Tehte in nan kan ti, kan celh lo tiah nan ti cu. Tuah hmanh u, zeitluk in dah kan hruh. Saram zong kan tluk lo. Saram zong kan tluk lo. Nunnak a nei lomi bantuk kan si. Thing le lung bantuk. Chimh zong ah chimh khawh lo. Catluk i a lungkhongmi kan si. Cutluk i theihnak a nei lomi, hna neih ṭung i theih lo, mit neih ṭung i hmuh khawh lo, amah khuaruahhar kan si. Ha, cucaah a tawinak tein cuti cu ka van chim. Cucaah nihin ah kannih Chin phun hna cah kan duhmi hna cu Bawipa bia hi zeitik dah, zeitik tiang dah Zum duh lo in nan um lai i zeitik tiang dah nan doh peng ko lai? Kir duh lo in maw nan um peng ko lai? Kan kir duh lo, kan lung kan ṭhumh duh lo si ahcun thihnak le vansan aunak hi zeitluk in dah kan ton rih lai timi te hi cah kan duh hna. Theihter kan duh hna Bawipa bia. Cute cu cah an duhmi hna si. Ramchung ramleng um vialte hna. Cucu Bawipa bia cu kan theihter cang hna. Zum lo in maw na um rih lai? Na zumh lai i Kan sual kan palhnak vialte cu dah sual ngaihchih in Bawipa sin na kir lai. Cucu duhthimnak si. Duhthimnak bak si. Nan kal tawn ning tein nan kal asin cucu harnak ton thluahmah ding. Thih le lohnak, ngaihchiatnak a phunphun na thazaang nih a celh la lo. Na thazaang celh la lo. Na phaisa thazaang nih a celh ti la lo. Nangmah nunnak hmanh nih a celh ti la lo timi te hi ca an duh hna. Asinain Bawipa sin i zokzok i kan sual kan palhnak kan kir si ahcun kan nunnak Bawipa nih a kan sersiam ṭhan lai. Kan nunnak te hi Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan lai i kan ṭhu kan dir kho lai. Bawipa nawl kan ngaih si ahcun thluachuah kan hmu ṭhan lai. Asinain Bawipa sinah kan kir duh lo si ahcun kan suingun chawva nih a celh la lo timi hi kan theihter hna Bawipa bia hi. Ramchung ramleng Bawipa bia cah kan duhmi hna cu cu si. Cucaah cun Bawipa Bawipa lei ah i mer ding in kan lungte i thlek cio ko hna si timi te hi cah kan duh hna.